Каллех кӑшӑллӑ вирус хӑйӗн ҫинчен аса илтерет. Ҫавна май хӑш-пӗр регионсенче хӳтлӗх хатӗрӗпе ҫӳрессине каялла тавӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенчи евӗр хӑрушӑ амакпа йывӑррӑн чирлес мар тесен шур халатлисем вӑхӑтра прививка тата ревакцинаци тутарттарма сӗнеҫҫӗ. Ҫак сыхлав мелӗпе Чӑваш Енре пур сыватмӑшра та усӑ курма пулать. Шупашкарта пурӑнакан Федоровсем ирхинех вакцинаци пунктне ҫитнӗ. Сыхлӑх эмелне шала яртарса вӗсем хӑйсене лӑпкӑрах туясшӑн. Владимир ковид-19 чирпе куҫа-куҫӑн та тӗл пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна тепӗр хут ҫаклатасран сыхӑ тӑма тӑрӑшать вӑл. Питӗ йывӑр иртсе кайрӗ ҫав 20 ҫулхи чир. Ик эрне ытла больницӑра, уколсем, капельницӑсем. Вот. Ҫавӑнпа урӑх ун пекки кирлӗ мар. Владимиртан мӑшӑрӗ те юлман. Инфекци лектерес хӑрушлӑх урамра та, лавккара та, халӑх ҫӳрекен транспортра та пысӑк, палӑртать Татьяна. Йӗркепе килӗшӳллӗн прививка тӑвас умӗн чи малтанах килӗшӳ ҫырмалла, анкета тултармалла. Ун хыҫҫӑн вара кашнинех терапевт тӗрӗслет. Эпир телевизор пӑхатпӑр вӗт, больница та ҫывӑхра. Ҫавӑнпа пӗлетпӗр, кӗркунне яланах вакцинаци пулать. Ҫавӑнпа килетпӗр. Юнашар пурӑнакан ҫынсене те калатпӑр кайса килӗр тесе, чтобы спокойно пурӑнма. Икӗ мулкача пӗр харӑс тытса пирӗн ӗҫтешсем Ольга Пырочкина журналистпа Юрий Марков оператор та прививка тутарчӗҫ. Телевидени ӗҫченӗсен кунсеренех тӗрлӗ вырӑна ҫитсе вун-вун ҫынпа калаҫма тивет. Чирлеме вӑхӑт ҫук. Ҫурла уйӑхӗнче васкавлӑ пулӑшу больницине грипп чирӗнчен вакцина килсе ҫитнӗ. Тата пирӗн больницӑра корона чирӗнчен те вакцина пур. Ҫак вакцинӑна тума пирӗн вакцинаци кабинечӗсене килме пулать. Вакцинацине тума колл-центр, регистратура, госуслуги урлӑ ҫырӑнма пулать. Вакцинаци пункчӗсем республикӑри кашни сыватмӑшрах пур. Шупашкарти васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницинче вара вӗсем 5. Унта кунсеренех пине яхӑн ҫын ҫитет. Кӑшӑллӑ вирус ерсен вӑл организмри пур тытӑма та пырса тивме пултарать. Ҫак чир хӑй хыҫҫӑн йывӑрлӑхсем хӑварнине сӑнанӑ тухтӑрсем. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫанталӑк сивӗтиччен вакцинаци тутарма сӗнеҫҫӗ. Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.